ningshira, yang ngarummiluishit chiva. Chieina ithum hi, in continuation of the previous video, sāhaola. Shingra kachara tuila khamna daus manmei khavai, ya. Chieina ithum hi part 1 li tangkhavai ya, pam chiva na haophok tai, chieina kachikathāna video hi part 1 va mayangla hi va click sāsākha part 1 va chi khayangmilu, hi va click sānao, sākha phap tāmeira yang. Chieina ithumwui part 1 wui chi district chair hili tangngailei yang. Chieina hi Khorongwui kongnao hina Polytech Engineering College na da hāng yang, under construction eina leida khalei chi. Chieina hili Langtang Shokmapak leira, kha ithum hi PMGYS Road vaili Choitharvak vai shokhali tai. Chieina ithum hi Shaktiman eina zatda leiya, gari mang cheirang yang, Shaktiman eina zatda khalei run, run, run. Zoom out kazaus. Run, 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 run. Sorry, ishi driver va hi raraida mik mamthan shongfung mida leida hi va hi PMGYS Road chi. Chieina PMGYS Road hi chieina sākhavai shongfung ning ya. Manlāk kahai shongfung ning, mathai chi mathak ching kachina ya. Man ya, manla hen chi ya. Chieina manla hen kahai chi. Khiwui vang eina manla henhao khala chiva china hāngmihaowa yang. Khangachāna shongfa semakha, shongfa semakha chieina va standard shongfa semakha engineer zang yang. Engineer na yanglaga ngalei chi, yanglaga hiwui asipha, asipha jiakha iram tuina va, Tangkhul tuina va, asā phei, ngashan sā jina mathei chang ya. Hiwui hill cut wui cut slope hi jina va, hi ngalei chiwui athishurda, hithāda, sorry. Hithāda convex slope sāra jilala, or hithāda concave slope hithāda sāra jilala, or hithāda straight slope hithāda sāra jilala, or bench slope hithāda ledge nao leilaga hithāda sāra jilala, ngalei chiwui athishurda yanglaga, chaka hi va hili, ngalei va hili, hina phāmeira chi engineer na yanglaga sāna yang. Kha PMGYS Road liya engineer zanga zangda leira va, ithumna makathei tuina yang. Kha JCB na awui, driver vana awui kachā eina kasāna yang. Chithāhaokida hithāda bench slope kasā hila mazanglim yang. Hithāda convex slope kasā hila mazanglimna, hithāda concave slope kasā hila mazanglim yang. Katonga chi, hithāda straight slope kasāna, khalingsi, khalingsi kani yang. Kachangkhatta ngalei china khakham khangapamli na jiakha khangachā eina 45 degree eina sāsālala hiwui hill slope hi hithāda 45 degree or 35 degree, 40 degree chithāda sāsālala. Kha PMGYS Road li 40, 35, 40 degree kaji chang mazanglim yang, katonga chiwui theida kha 70 degree da leira va. Yang, thāda arui slope chi, cut slope chi. Chieina hi kaphung hina min, ngalei hina min tā marāakha, aruiwui cut slope hi min marāakha hili press wall sāya, kala hiwui ayarvak, shongfa ayarvak hilaga hiwui fill slope hi ngalei chi min tā marāakha, or situi ngalei ngasāakha, retaining wall sāya, kha PMGYS Road li retaining wall la mazangmana, press wall la mazangmana, Chieina shongfa hi road surface hi khangachā eina hithāda flat eina masāmana ya. Kateokha shongfa lungli kachui khangasak, kaja pālongra shongfa lungli mangrong khavai da. Chieina hiwuili nala hi oida khailaga, chāmada hi kongrana chi, kongra hili ring ka road einala, slab ka road einala, tara chi vākhuitāwuila, kha PMGY's road li kathā khala jilaga, arui hiwui cross slope hila mazangna, chieina nala la makazangna chungmei jina ya. Ring ka road kasāngna kha kathā khala jilaga standard size masāngla medium size kasāng, medium size sānghaokida kazing roka tara rākha phumsārao ya. Chieina blacktop kahamna jiakha kathā khala jilaga, blacktop hi standard eina hamakha hithāda hamkila layer hi akha, khani, kathum, mati, phangā, tharuk, shini, chat. Hi azing, tākhamazing hi cleaning and graveling. Kateokha khonaola, nachonaola, khuishok kapai chi khuishok hailaga, kalongkuina pongsanglaga, overall ground level sākahai thili embankment, embankment hi shongfa blacktop hamkhavai chaka chili hithāda embankment kateokha kachuimila sākha, chiwui thickness hi 200 mm. Chiwui thili subgravels da 500 mm, ngalungkui 500 mm. Hi kasāngki, chiwui thili granular subbase da 200 mm. Chiwui thili laga granular subbase pamai hi 250 mm. Chiwui thili prime coat da arui khe. Tangkhul tuinala khe hotlei mara matheithura ya. Arui ar, chikzik haiva ar chi. Ya, hānghaiakha ar wanhaiva chi, chi kahai kina. Chiwui thili dense mix bitumen macadam. Tangkhul tuina pronounce sākha bitumen. Kha English na sālala bitumen. Rungram maningla bitumen macadam. Hi 80 mm. Hi ngalungkui eina khe manatlaga, chiwui thili another coat rālui kina ya hi. Hilaga khe chi kahai papamli chiwui thili bitumen concrete mix 40 mm eina. Chieina seal coat, seal coat hi SCL chili kahāng ya, Tangkhul tuina matheithura. Arui situi eina khe ka atong thuili kakham chi. Kha PMGY's road li kathā khala jilaga hi cleaning and graveling. Hipa hi sāya, chieina hi overall ground level hi sāya, embankment hi sāya jaos, ya, makashungla sāya jaos. Kha hi subgravels chi 500 mm ngalungkui, hipa hi masānglui jina. Chieina granular subbase 200 mm hipa masānglui. Arui hili granular subbase hi 250 mm sangki kaji mahut pali athumna sanghai chi hi 80 mm pa hi sanghaina hipa hili ya. Chieina hi bitumen macadam hi 40 mm sangki kajili hi 80 mm sangki kajili 40 mm sanghaina. Chieina 40 mm sangki pa hili teokhamei mm chi kayākha nikhala matheithura ya, teoteonao kasānghaina chiwui thili seal coat hi rākahaina ya. Chieina chithāhaokida 2023 li shongfa chi kasemna, 2023 li ngalāngda akha tākahaina matheilui jina ya. Khipāna semkhala jilaga Tangkhulnao Varivarali kathei yur, ya, ithum Varivarali kathei yur, dharma khalei yur, Tangkhulnaona kasemna, aming chang mahāngla. Dharma leihao, Varivarali theihaokida Tangkhulnao khipānalaga complain masāmara, changkhatta at least ithumwui 44 AC wui concerned MLA na yangsangmipai dala, kha Vareshi sāvālaga mingla machā ngayar zali zangli lonte, khipāna hāngra ya. Kha maiting yang ching tham ko. Dharma lam leithu, Vareli lam theithu kida athum papa. Ot sāla jiakha athum pa technical issue leida khalei katonga address sāya kala engineering principles katonga follow sālaga shongfa chi kathāda machipmei ngasaksi, kathāda mathāmei ngasaksi da sāya. Chi sāda grave road, grave na sākha thāmeidala, Tangkhulnaona sākha chakshipmeidala maningla. Kha chipaila haisāhaosa naoda, matuila matuinaosa. Aja ithumwui shongfa, sorry, Tarar pampak jihaosa. Chieina hi zoom out kateo sākahai tai hi. Chieina shongfa chi hina. Run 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 hi Choithar city outskirt ungshung haira ithum hi. Chieina hi main Choithar, main city chi hi ungshung haina, Choithar Baptist Church leira hili. Chieina hili Ruithar leira, Ruithar hi khili hoklang theithura, Saint Joseph Catholic Church leira. Chieina PMGSY road hi run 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 hi tākuikui ni yang hi. Tākuikuilaga, o hi vaina Choithar Khangkhui Interconnectivity Road. Kha ithum papa PMGSY road. Roller coaster track thāda theida khalei yang, kha kuikhanam theida khalei pali vākini. Run, run, run. Hi yava kungtang hokena kala de Yangwei kong, yang. Hiwui eina latar khuira da shāya. Engine eina. Zoom out kasā aja chi mashungra. Ithum shongfa chi hi ungkina hi run, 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 ungsāmani. Tarar pam chi vāshung kahaina hi. O hi dak teokha sāmeida khalei hi kongna hi. O hithākha theimeiki chi mong thai. Hi, yang, hi. Hi, teokha hi line nao hi, hi kongna hi. Hi apam hili iram tui eina Thaso, Tangkhul tui eina khalatta chi Theisuk. Yang kongwui mingna Iram kong, aming katei maleilui, Iram kong, iram tui eina Arakong. Hi apam hili Lukhui, Tangkhul tui eina khalatta jiakha Lungkhon, ya, Lungkhon. Eina hiliva Taja, iram tui eina Taja, Tangkhul tui einava Taijang. Chieina arui tarar khuikhavai apam chi, o, hili da leira. Chi athumwui tui chi Khikhalava Kosa da khangayang, chi Tangkhul eina khalatchoka Khikhalawui kuisak. Khikhala, chiva maningkho, Khikhalawui kuisak. Ya, chiva tong kuisak. Ya, Khikhalai, chiva hinava waterfall aming, hili waterfall lei jina hi. Hi, chilāk kahai maningmana, 200 meter langsanga, 200 meter, 100 feet. Shi kachui jina. Zuruk sangam thālāk kahai tarar fiu dong ta ji. Kha shongfa malei. Kala zuruk sangala o hili kongli mi mazatpaimara chi tarar reihaola. Chithāhaokida kachikathā mina rāyangka, interest leiphalungda rāyangka chi o hi haokan rākini. O hiwui eina shongfa chi, hiwui eina kālaga hi rālaga, o hi eina shongfa leisāra. O hiya, thāda nairākida tai, kha seipung leisāra yang. Kachangkhatta secondary jungle na, kha iramliya Hi apam hili hina zatpaimei. Chi saikahaida, sai kachungkha pamhaida, zatpaimei. Achāva hi akhana zatpaimei marao jila, ningna hi primary jungle na hi. Green, dark green eina pamda khalei hi. Chi primary jungle hiya, jungle floor hiya, ri thingnana, thingphang thāna, zingham zingrot hi jungle floor li mathāda mazangsakthu kida, kho chāt hi tarā mashok jila, ningna kho jiakha iram china phu, Tangkhul tuina kho ji marava. Kho ji thāda zatpai kho makhaning, ningna yang phuda. Chithā chi hiliya kachungkha lei yang, kala wui pam hili. Hi pam hiliya mathirarwui chātlaga lei yang. Mathirar khalei pam hiliya, mathirar chi mathirar, kateowa chi shi chi maningko, arui chera thāra khaipa chi maningko, kashaira khaipa chi yang. Kashat hithāda shoklaga, thāda hunkhui akhanali hunkhui thā chi thāda ringphālāk dala, mathirar thāna, kashat thāna hunkhui chi, chithāhaokida mazatpai kini chi. Chieina, aruiya khikhala, khikhalawui, kuisākwui elevation hi yanghaosa. Tara khuikhavai pam hi 1836 meter above sea level. Ithumna mangāli town hall wui, tanki wui elevation khayang chi kayākha 1928 meter above sea level. China chuimeida lei yang, hina nemmeida lei. Kha ithumna khangā, hili impounding reservoir da low head tāmei mong eina, ha? Chuida sākahai ningna athum tui chi. Thāda kateokha kharumkhuilaga, pamda ngayang, taram khunkhai leira, chieina khunshokra chi. Chithāhaokida town hall hina chuimeilala, hina nemmeilala, khuipaira, nemla, piram leira. Kha aruiya pira khalei chi, kachikathā pira, kathāda leihao, chipa chi. Firstly, ithumna khararchan phaptāpaimei khavai project hi, khiwui project la chipa hi phaptāi phasāyang. Project hi central na singkaki ningna, or state na singkaki ning Ukhrul District Water Supply pa singkaki ning. Thāda water supply na singkakha execute kasā atamli contract pana what quality maintain kasā makasā katonga hiya Ukhrulwui water supply EE na yangkila, yangsangkila maningla. Kha Ukhrulwui water supply wui EE pa hili iramnaona maningkachāng ami. Chi maningkachāng chi kathā khala jiakha thuikahai atamli iramli tanki mina mashichin kapai tanki phangā rāsem ya. Tanki hi kacham ngum khani rāngphit kahailaga, village alungli yang, ngalung khuiji chi sanglaga, ngum khani kala village compound ayarli ngum kathum rākhi. Tanki chi ina malei theida khalei, hi design chi hin hi. Shimli kasema, shimli kasem chi hikathā khani yang, hi kahak maningmana, da arap hi 8 feet jiakha, kasāng hina 10 feet jiakha leira. Kachui hi 8 feet maningakha 9 feet da leira. Da mi mayākapaimana, mi alungli mazangpaimana. Kaja athumna chuina da semhao. Laga fakham kutu, fakhamlaga mi zangkhavai da kateokha kashosho midala, kha kaira masangmi kaji yang. Aja athumna aluminium mari pai makasho kaja da aluminium na chili fitsa miyan phākila. Chithāhaokida iramnaona laga tanki chi mashi kaji maramva tar sangakha from time to time sākhamathā darkar sāla ningla. Kha athum kajiya sākhamathāwui shong einava mamachukmi thāla. Da chida semkahaina da iramnao tanki mati mashichin, tanki akha pava rida, wui dengue va hi ngaphit kahai milaga kasha teokida, akhava namphuna maleimada shichin ya. Chieina iramnaobingna va, mi hi contractor anini sāphālaga anini ngayar zākahaina. Chivang iramnao mi va hili mashitsanga. Chieina arui kakhane ani, khomwui tara hi chunglāk kahaina. Ina iwui previous video li haokaphokli tara zat chitheila, chi aruihon tara maning. Chi August wui maning, September. September wui da leira, mathāda maphaningthura, ina kapnai kha mathāda maphaningthura. Rāraida aruiya kuintoki. Chieina tara hi aruihonna volume chi chiwui tangkhai lam khamra iwui theida kha. Ina next video or next pali thāda tara chi hithāya, aruihonwui hi. Chiva ina upload sāmikhavai sāka. Chieina tara hi volume hi teohaokida. Volume kateo jiakha, tailāk eina January, February, March, April li kateodala. Ukhrulli tara katangngailaga hili katangdala. Ningla. Chieina iram hiwui chaka hi dam sempailāk kahai chakana hi. Ithumna arui hiliya thāda matheipaithura. Hi kong hi thuklāk yang hiwui. Hiliya thāda slope nao hi gentle slope wui mong theileilaga hi gentle slope maning hi hiliya. Thuk chi thāda. Hiwui eina kong hiwui eina thāda hiwui chaka, o hiwui chaka hi mi mangreipai jina. Thāda 30, 40 meter shikha hi thāda mi reipai ki maningna. Thāda hiwui pa hili mi zatpaidala. O hi pa hili mi mazatpaili mara. Hila kha hiya. Khaling shikha hiwui, hi chaka hi. Lawui iramwui kaphaningliya hili chāmada dam semhaoni jiya Ukhrul tara darkar sāi iramla, kharewui eina theila. Chieina Ukhrulli tara mipaira. Kala Ukhrul minala kha naramwui tara tara jiya, la kharewui eina shāra shimjinda kha iramnaona. Iram tara hi teolaga tarawui, kongwui tara hi luivak sābingna laga shichin pamhao, chiwuida iramnaona hi paiya, masāpaimara da kapam, chiwui iramnao kaphaningliya, hili. Dam thāda semlaga Ukhrullila yangmipaira, chāmada hili chuilāk machilala, 40, 50 meters shikha wall thingkaila tara hili thingsangmi jiya, kong hiya thuklāk leila, arui thāda thukta makathei madala hi, thingrong hi hili, thingrong thāda kachi chuina thāda sākham sāraida thukta makatheina jila. Chieina iramnao kaphaningli thāda hili at least aruina hāngala 40, 50 shikha chuilaga sākahai kha hili, hiwui hili thāda 100,000 cubic meter hiya store sāpaira. Thāda 100,000 cubic hiya Ukhrulli chāmada per day li 300,000 liter milala tara chi pai. Ningla. Kaja 300,000 liter hi kachāng mati, January, February, March, April. Hiwui hi per day li 300,000 liter hi milala 4 crores makāmana jila, ningla liter eina pākha 100,000 cubic meter hiya liter eina pākha 10 crores da. Chithāwuida thāda tara taiphung chi. Thā iramnao luivak sābing laga tara chi thāda samphangla lui vāsāpai kaji. Chithāwui kaphaning eina iram hi tara committee da form sā chi. Chieina tara committee da form sāla athum hi thāda Ukhrulwui E arui water supply wui executive engineer hila ngasan yang chi. Nana ngasan khayang atam chili E na athumli kathāda hāngkhala jiakha naramwui kong chiya Hiwui hi steep sānao. Hi amai treng sānao. Kala kong hi thuknao. Kongna mashinao. Chaoda naram hili dam masempaimara. Dam kasem ya tampakli kasem, kong khamashāli kasem da hāngkahai. Ina khavābing jilaga shitsangkahaili tāyo. Shitsanga mashitsangla matheimana yang. Iwui theida kashitla mashitsangla. Wa, akshong hāngla jila kashitla shitsangpai ja i akhana kahāng changda. Chamada i kathā engineering makatama mi akhana hāngni, ani ba ya kapani yo. Chamarat ka i akhana hānghaida da. Shitsang jina mashitsang jina matheithura yang. Athumlaga aruiya i bana, ai, dam kasem maningla thāda tara project akha singkasi jina athum hi khamayā mikahai. Kha athumna khamayā mira jipa ya report khaliya yarui public pali machitheilui ji. China aruiya Ukhrulli tara mikhavai project hi ungsingkahaora kaji atamli ya, iramnaona thākha chi dam kasemla, ina dam kasem maningmana. Chieina hiya ina sāzākhavai san. Ja, arui project hi Ukhrul Water Supply wui eina fund eina singkaki jida project hi. Chithāhaokida awui thāda sāzākhavai chakava leila maningla ana yangsanghaiakha, chi katong ja, chamada contractor va ani khani chākhuilaga, ai, 10 crores wui, what is house, the rest ini khani years house. Chipaila, mahāngrarmana, Tangkhulnaona, Tangkhulnaova Vareshi sāsei da, pheisāli ya ngachee yang, Tangkhulnaova pheisāli ngachee da shokpai, da iramnaona, chikathā vangna iramnao hi, iramnaoli center li approach masākhavai, ana chithāda dam naramli masempaimara da hāngkahaina. Chi, kachiwui ningchuk eina li makhamayā. Chi iramnaolaga tara apam hili, hi apam hili dam sempaira, masempaimara kaji kathei mi lei, engineering matamla. Tampakli kasema dam chiya, o hi pashi kasemda maningla. Hi gravity dam da straight eina hi, chiwui hi straight eina. Or kaphungli kasema dam, valley deep. Deep sālāk kahaiya valley, V-shape valley liya arch dam da, hithāda khakuilaga chi am hi. O hi, hithāda. Hithāda khakuilaga kasempa hinava, tarawui hiwui pressure hi, himang hili mamarnākhavai, hivak langyarvākhavai, o hivak langyarvākhavai da, hithāda kuilaga semila. Taja iramnaona ali vākhangasān atam chili ina laga, as, iwui expertise hi dam kasemwui maningmana. Chieina ja, iramnaobing laga ning chithāda, maphaning phāphāki kaji yang, maningla. Chiya, engineer katongana dam semkathei maningla, or bridge semkathei maningla, sorok semkathei maningla, kachiwui expertise vāla. Taja ana chi atam chili ali rākhangasān atam chili ana laga, as, iwui expertise hi dam kasem maningmana, chieina naramnao mi kateili da ngasānpaili ngasān yanglu cho. Or fund district wuiliya dam kasem kathā maleimana. Center li or state li nathum approach sāyanglu cho jina phākila yang. Kachikathāla maleithuki ana, o thi ngasāakha, district ngasāakha, da contract ani khani sāzāki kaji, mong eina sāni kaji chi, chikathā ning chilaga iramlaga maphaningki kaji yang. Chieina maram chi chithāda ali maringphāna kaji yang thāda iramna maningkachāng. Khangateitei maramla leiya kha video hili ithum katonga chi mantui kupramra yang. Chieina next video pali matuinaosa. Chieina video hi, hi paiya hili katang sāhaosa. Yangmi vang ningshire, yangmiluishitlu.